Reang Somajpati rokni juda juda kerong raidano twinai tini simi chengwi rijakha. Obono twinai Santi Bazar bwkhaste salthang Monu Dokhol Singh Reang para o kaisa koktwmani panda khlaikha Bru Sangrongma Motho haste committee ni General Secretary Khonoram Reang. Khonoram Reang tini o puila o kha kaham yapharma logi logi koktwma thumnai bwskango Birchandra Nagar Monu Thana Agartala no khobwi hasteni juda juda thairogo patilangmani patimung sitrano twinai belai kheno sejamung bahaino phunukha. Aboni logi logi haste haphangno je obotwi haikhe themrang kwrwngjakrokno kwraksa kwrak majra rwnani bagwi bahaino koktwma thumnai bwskango kok narwkha Bru Sangrongma Mothoni Secretary Khonoram Reang. Bari bari khe phai kaham, hambai, khakchangha. Tini chini bo sal kaham sal, totha 18 October. Bo salo tini chwng ro Bru Sangrongma Mothoni prochesta bai ebong Bru Chudri Mothoni sohayota bai, tei chini branch organization ni joto sakthaimo bai tini chwng ekta chini Reang somaj ni sorbuccho dorbar totha Kanskau dorbar tini bo bar kaham sal kaham o chwng subo suchona kheha. Tini bisoi khe land dispute, ha ni beparo, ebong nijeder moddhe bo ekta misunderstanding wnglaiha, bul bujabuji wnglaiha. Chini gothon tontro ebong chini customary law o tongo tinta tier. Prothom tier para chudri, ditiyo tier referral court haphai chudri, ebong haphai chudri o jodi se kuno dispute wngya khe, kuno amicable settlement wngya khe, abo chini Kanskau dorbaro huyo. Ebong tini ekta oitihasik sal, chini somaj ni odhipoti Bromnang Khobaram Reang, bung tini ro bini dorbar achukha, ebong chwng ro bini dorbar ni je sodosyo mot 15 jona chwng jotono uposthit tongpaiha. Ro tini chwng gothonmulok ekta kok salaiha, ekta land ni bepar. Abo chwng asabadi je chwng bo obossoi, obossoi ekta amicable settlement wngnai, ebong nijeder moddhe understanding moddhe bono chwng solution khenai. Pasapasi tini chwng Romthom theke ekta sara Tripura ni chini Bru no ebong chini jonojati no jotono kabao. Chwng jotoni daitto ebong kortobbo jan jan somaj ni customary law onusare chwng bibhinno cognizable, non cognizable offence no chwng salaiwi abono solution khe mani chini ekanto dorkar, abosyok ebong uchit. Ang pasapasi sanchungo kisudin moddhe chwng ro ST, SC Atrocities Act mangmi execute khe ya wng. Aboni bepar twi SDPO bai ang salaiha, ebong mung consent khe ro kisudin moddhe ekta awareness camp wngnai. Aboro joto chini ST, SC rok phano phaiye, mangbo chwngno atrocities kheya. Aboni beparo abo ain proyog khe khe chwng ma khe nanai. Aboni beparo chwng awareness khe nanai. Tei specially only for Reang community no ang sanchungo, chini Bru dophano sanchungo. PM Janman hin jotono khna, kintu aboro msa scheme tong, msa department aro assignment tong, tma tma scheme tong, abo scheme maya khe chwng tma khe nang, abo somporke chwng pa joto sipaiya. Aboni bagwi miya chwng chini Kanskau bai chwng SDM bai, Santi Bazar SDM bai malaiha. Amo bung phano consent riha je kisudin moddhe bung all department no twi biye ro ekta awareness camp khe phainai. Abo awareness camp o joto phaiye ongsogrohon kheye chini Reang ni ebong chini jonojati ni chwng chini odhikar somporke chwng socheton wngwi nanai. Chini ha land restoration tmangmi wngya, land patta chwngno tmangmi riya wng, land demarcation tmangmi khe ya wng, aboni somporke phano chwng obossoi, obossoi ro awareness camp o chwng kok salai nanai. Abo khetre o jotono chwng Bru Sangrongma Mothoni pokho theke chwng kabokjao, ro ekta date fix khe sanai, aboro chwng nono jotono phaidi hin kabao. Pasapasi mosto ekta dukhojonok, mormantik ebong bedonadayok chwng miya ekta ghotona khnaha je Sabrum Monu thana o ekjon Tripura no bono samanno rubber churi ni dayo bono arrest khe twiye bono omanobik ottachar khe, pashabik ottachar kheye, pashondo bhabe bono, nisongso bhabe bono doihik nirjaton kheye, bung hospital o bini rangma choha. Bo sangatik sangatik nindoniyo, dikkarjonok ebong bodinma jogonyotomo oporadh, bodinma atrocities, bono chwng Reang somaj theke sangatik bhabe ninda kheyo ebong ang ekjon Council of Tiprasa hodani state level ni vice president hisabeyo bono tibro tibro bhabe protibad kheyo ebong state government no juralu bhabe abedon khenai, jara prokrito pokkhe dushi, prokrito pokkhe jara daiboddho, abodinma police kormi rokno ba proshasonik stor rokno somochit sasti marinai, bono jodi se somochit sasti riya hwnkhe sara Tripura ni chwng Council of Tiprasa hodar theke obossoi ekta movement chwng khenai, ebong agami kal shonibar ro 11ta o chwng joto committee ni ro chwng ekta bishesh alochona sobha achuknai. Pasapasi Birchandra Nogor bo ekta ghotona wngha, abono chwng ninda kheyo, grina kheyo, aboni phano chwng ekta amicable settlement nao. Bo message sara Tripura ni chini jonojati rokni, chini jara somaj odhipoti, jara chieftain tongnai rok, bibhinno shubhakankhi, bibhinno shikkito, gyani guni bidyajon, uccho shikkito protistiti rokno chwng chini mthon theke khabai khubai kabao. Aswk saye, ebong tini chini je Kaskaurni prothom je dorbar, bo bobisyote tre ujjol wngthung, bobisyote sarthok wngthung. Chini Bru je Kaskaur dorbaro tongo, Kaskaur dorbar thangkhe chini ekta somuchit chwng bichar maio, ebong ekta legal justice maio, justice equity maio, aboni somporke o chwng joto siyani nangnai. Tre ekta last appeal khenai, chini North Tripura Kanchanpur, Jampui Hill ni aro under age bwrwino omanobik bhabe gang rape khe ha. Abon boye obhijukto accused person Doctor Chakma keha, abono tabukno mabo arrest khe ya, absconding hinwi chwng maio. Abo onusare chini Kaskau, chini somaj odhipoti, Manob Odhikar Commission thingyo ekta application chwng submit kheha, ebong DG no chwng copy riha, ebong bibhinno somaj odhipoti rokno chwng copy riha. Chwng khubui gorbito, anondito je joto somaj odhipoti abono like kheha, abono comments kheha. Ang boye aboni phano somuchit sasti wngni wngthok, aboni phano chwng juralo bhabe appeal kheyo. Aswk saye tini ni bo sal kaham sal, chini somaj, Reang somaj united wngthok, justice maini wngthok, ebong chini customary law expedite bhabe codification khe wngthok, bo dabi lariye jotono teiba kha kaham khakchangma yaphaiye aini kokthai thaini samo rono pairiha, jotono hambai, jotono khulumkha.